kontra Apex ta hungando pa promé ku di dos lugá i den terser ku di kuater lugá rosañando e team di Atco enfrentando e team di Movies. Bon, awe nochi el bai hopi, hopi bon mes. Hopi participan, participacion di diferente companianan, pero vooral di e trahadónan, hendenan ku no a yega hunga e deporte aki nunca, pa promé biaha awe a hung'é. I aparentemente tin un interes hopi grandi pa nos hunga un biaha mas e aña aki. Tin varios team a hunga. Kon bo sinti e ambiente ku esaki? Bon, e ambiente ta ta hopi bon. E nivel kompetitivo den obviamente kompanianan manera Apex, The Movies, Tropical, pero hasta hasta e otro kompanianan manera Ecotech, Atco of Metacorp. E competitividad tabata bon, pero obviamente awe ta tres campeon so por tin, numero un, numero dos cu numero tres. No, y awe e resultado a duna Atco cu posicion numero tres, Tropical cu posicion numero dos y Apex a bay awe cu e premio posicion numero uno. Pero e interes di e otro empresanan ta keda grandi y nos ta bay wak si nos por haci un bia mas e aña aki. Nos mester kibra e empate pa di tercer cu di cuarto lugar. Mester bay un tirada mas. E aña aki nos a dicidi di inclui mas actividadnan pa asina trece companianan hunto y manera bo ta wak awe e union ta hopi grandi mes, e interes ta grandi y mi ta kere cu ta un evento hopi exitoso. Nos ta premirando tambe pa mas programa, mas evento asina aki cu meta fe tambe ta na caminda. Si mi ta corda e proposicion ta pa otro luna nos tin kickball, tin volleyball na caminda, djainan nos tin nos caminata obviamente. Dus nos tin un aña basta basta ocupa cu diferente deporte. Un mensahe cu tin pa manera ta bisa comunidad y compania pero en comunidad tambe pa movecion? Wel e mensahe cu mi kier a duna pa prome danki na e team di trahadornan cu a organisa e evento aki. Obviamente mi kier a duna danki na e veld di Tangilander cu a yuda nos cu e evento aki. Mi ta enkurashá mas hende pa partisipá den deporte. Si bo pasa bo wak loke nos ta hasiendo, bo ta wak ku obviamente empleadonan ta disfrutá di dje i e ta un momento ameno. Dus mi ta imaginá mi ku den siguiente simannan òf luna nos lo tin atrobe un tornoi di. Kickball. No, esei ta otro luna. Despues di esei tin nan kier tin volleyball tambe. I nos ta bai hasi un bia mas bolas krioyo.